Kita lagi crimping kabel. Dip, itu dulu diurai-uraikan dulu kabelnya, di warnanya dipisah-pisah. Iya. Kalau sudah terurai baru disusun sesuai urutan kabel string. Iya. Ini coba lihat. Oke. Tar dulu. Like brown. Fokus dulu lah. Nah ini, aduh zoom. Sudah mulai. Ini aja. Udah. Oke. Lagi video dulu. Oke, sekarang kita akan tes hasil dari pemasangan kabel crimping RJ45. Kita coba tuh dulu. Oke, ini berhasil. Udah. Ke sini, kamu dari situ. Siswa yang sekian kalinya kita coba. Nah. 7, 8, oke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oke fix. Ini berhasil.